Mae gemau fideo yn dda bob dim, ond weithiau chi angen rhywbeth bach mwy, rhywbeth bach go iawn, rhywbeth bach gallech chi gyffwrdd. Gemau Monopoly, Daf? Gemau Bwrdd. Gemau Bwrdd. Mae hi'n oed ar enw'n swnio'n ddiflas yn diwe. Board games. Board games. Monopoly, Cluedo, Risk. Jyst seithwch fi. Ond dyma'r peth, mae yna gymaint o gemau gwell allan erbyn hyn. Wedi gwybod mae gemau cyfrifiadur di newid gymaint ers dyddia asteroids a Pac-Man, ac mae gemau bwrdd di gwneud yr un peth. Chi'n cofio iste mewn carafan yn chwarae Monopoly yn blentyn. Oedd hi'n amlwg pwy ddim mynd i ennill ar ôl 5 munud, ac oedd y gêm yn para oriau. Ac os oedd unrhyw un yn cael ei gnocio mas na hi wedyn, dim byd ydyn nhw'n gwneud ond am twidlo'i bodiau neu unrhyw rhan arall o'i corff. Ac oedd e'n glawio ti mas. Dydy pethau ddim rhywun peth heddiw, mae gemau'n llawer mwy agos gyda pobl yn dieddol o aros i fewn fwy tuag at y diwedd. A hefyd, dydyn ddim yn mor dibynnol ar lwc y dis. Erbyn hyn mae gemau bwrdd yn ddiwydiant mawr, a dim jyst ymysg hen bobl a hipsters chwaith. Dyma Settlers of Catan, gêm fodern sy'n cnocio Monopoly mewn i het. Yn hon, da ni'n trio coloneiddio ynys gan ddefnyddio pethau fel pren, clai a defaid. Swnio'n debyg iawn i Sir Fôn i fi. A brwydro yw'r gair. Chi ddim di byw tan chi deimlo casineb pur a trwyn just achos bod nhw wedi dwy'n dafad ganddo chi. Ffreio, da ni'n cael ein beryglus yn ôl i dir Monopoly fyma. Fyddwch chi'n gweithio fo'ch gilydd yn pandemig i achub y byd rhag salwch. Felly gwni bach mwy o undod ffordd ma lle. Dyma'r dadi, un o'r gemau gorau sy'n rioed i gael ei ddyfeisio gallech chi sgwennu PhD ar y holl fecanwaith sy'n digwydd yn y gêm. Bydd neb yn darllen e, ond gallwch chi wneud. Mae sawl ffordd o golli, ond dim ond un ffordd o ennill. Ac efo amser yn bryn a bob un symudiad yn cyfri, fyddwch chi'r biga'r draen tan diwedd y gêm. Garanti. Wow. Be ti'n weld hynny? Fi'n mynd i Mumbai i wella Ebola. I'n sbio'r Sao Paulo, gyda nhw swine flu yn dod allan o'i tina. Ond Ebola? Swine flu. Ebola? Swine flu. Ebola. Swine flu. Ebola. Swine Ebola. flu. Swine Ebola. flu. Swine flu. Ebola. Swine flu. Ebola. Ella bod ni'n colli'r pwynt mewn un bach. Ella bod dadla yn rhan o'r profiad. Sy'n pa gêm da chi'n chwarae? A does na ddim un gêm sy'n beryg o greu fwy o dadle na cash and guns. Mae yna gynnau ffowm, for God's sake. Mae fod i efelychu diwedd ffilmiau fath o Reservoir Dogs, pawb yn pwyntio gynnau at ei gilydd ac yn dadla am sut maen nhw'n mynd i splitio'r pres. Yn bound o fywygu unrhyw barti. Cyn lled efo chi ddim rhoi gynnau go iawn yn y bocs, o dim rhoi ffowm. Nes di hwnna unwaith, do? Sôn am bartion, ella bod chi'n gyfarwydd efo hwn. Parti mewn bocs, os fuo yna un erioed. Nawr, mae Cards Against Humanity wedi gwerthu mwy na unrhyw gêm neu degan arall ar Amazon yn y 2 mlynedd diwetha, gan brofi fod gemau bwrdd yma i aros. Mae'r rheola mor syml, ellith rhywun o flaen a ffestiniog i dall nhw. Mae un chwaraewr yn chwarae cardyn efo brawddeg yna fo, a mae pawb arall yn trio llenwi'r blanc yn y frawddeg yna efo'r atab mwyaf ffynnu posib. Enghraifft, I got 99 problems, but blank ain't one. Quiche. Does na'r un parti yn y 2 mlynedd diwetha lle nagos gêm o Cards Against Humanity wedi cael ei chwarae. Gallwn ni ddim profi hwnna, ond mae fe'n ffaith. A dim just nerd fatha fi a Daf sy'n chwarae hwn chwaith. Na'r un o'r gemau da ni wedi trafod heddiw. As dim ots pwy sy'n ennill chwaith, di'r llyfryn yn Cards Against Humanity ddim hyd yn oed yn deud sut mae ennill. Y profiad sy'n cyfri, cael sgwrs a laff efo'ch ffrindiau. A does dim un profiad yn cynnig yr un peth i chi na gêm bwrdd. Da.